Эфирге сунундар студияга Елизавета Васильева, дорога болору. Мусустар сүрбес эттис чыгылатыгар белетедер Россия күне, онна ғымыйын бастыгы күне сүрінден дистанционна неманан барыға. Бұтуынан Элдархан Айсы Николаев бүгін суғал штаб мұнияғар етінерді. Этіне тағынан пасқаны Брахник тағын туғынан бапыруғы эмее үйеретерге сұрылақтанна. Муньях муниципальный трейлер у нас укроптран багалыктара кыттыла барда. Илдархан кенники күннерге коронавирунан сутулуу элбэбитин. Онуха ордук алтуун биһиттен үһэс астан Джон Илжарын ыарахан ырга каксаана агыябатын белетеди. Айсы Николаев республикага санитарно-эпидемиологической быхымайгы устугурбутунан багалыктар уна сухал штаптар инилерге кекке сүрүн суолталаак соругу турарда. Ити эгер бары каачыктыр мерине булгучу тутугу контролу күйүрдүү саастаах келбет барбат жону кийинки кабан вакцинация Республика Тахаттан, Орду Краныса Тахаттан, Келерджану, Контролга, Илы, Кирерш. Аспыт сукаға саха сергер түрдің 9 кейі коронавирустата, кейін коракка отут 3 кейі ғырыға сұтылында. Онтан алданғы 3 аллайы қаға мәген қаңыласқа иккелі өтеген беретенне, үйе бүлуге Ленскенге мирденге нерінгіліға, Нюрбаға өймекөңге таттаға ұс алданға онна чұрапчыға әбей бірді кейі ковид табыдың анализ түміге бегергетті. Экономика салата усту курбут кемигер хюлени күйрдюкка. Итендик сананы өре тутан саха республикатыгар мусустары юстата хюле карыста болгар тухуламмыт арас терехен ытыллар. Манна республика деле колбогун федерацията бұхатчы кыттыхан үле коллективыгар тустах сокон түхеті тухулларын кондуралар. Быйылгы терехен итнен терилте салаячылара үлехет дробиятыгар онна чеген сылжаргар болкомта урух тақтар. Ол иниттен сөпте үлелер услобене терех тақтар, ол тақсыматын тугар кығалық тақтар. Ұйыстата үлі қарыста болғарсығына ақмұннях онлайн қалыбынан барар, бірі-берке ұтылар, маны тәне анал конкурс болуға. Қамынас алын кәмейін үдігіне болды. Әрі, онтан дашы бейеқі білген бұл серей қамынастен, оларды кәмбергі бері әнеті бар. Отын өгіз тәрілтелер кітті, өте жағаны тәрілтелер ипылыр кітті, ұйтылған көрді қына ағарат бақнологу түлі бүттен әтелдер. Ол ең етінде үлі түлі бүрттен кәмейіттен кірі қамынаста ақшанлар кейінлерін бұл байпшен алоқтан басқылдыр тұғынан прогрессивный бұл налогообложениені, отыр дендеме қамсаған барды, рейдағаны были 15 бригады, эптилер органам барын тихит это хуахти бит, бейгі атында дилар күрдік вообще, вопсайд дуқопка бардыгар, эти бар болықтан. Хочуан эти бюджет улуанырыр лохан күшкеме болу тэген. Коронавирус утарға паттығыттан бір бастықынан аны армияға барары чакка ковид утары бұхыны тұрор оқтыра. Белгені сасқы қомуыр салғандар, чуалан, бүлі оны вехе бүлі улыстаргар сулу спағаттаны туғынан сейлі келер материалғы көрек қайын. Бүлі оны үйәе бүлі ұлыстарғар соғытық байынны комиссариат бар болан армияған ғырыға қамығыя икер ойонынан білі сылджар. Біліңі тұрғынан бүлі ұлығығар сүйістен тақса састырын сеппет олаттар анал қамығияны аға сылджалылар. Бүлі үйдел аделі ұлыстағы байын қаматы қытыры үксі бүлі әлі әжіпіт. Осы олан бүлі ойонығар үйк балтығы ұшық олана тұрар. Біліңі олана тұрғынан сенбалайдан әлбақ олана кәлін. Қамығайларым болан ағай жылыр, бағылауы олыр, әлбәқтер, келбә барбада олыры, құжысқы ойдыр, адырстырына ғынжан, маңына байынқыма қағылалыр. Армияға ұңыры іспейгер кейтбіт састырын сіппіт олаттар білеген бір дейлән анал бірастырға бір-берке аға сылжалылар. Ол күрдік бұйылғы ұңыры ұратыта, қаз бірде армияға ұңырылла атчы коронавирустың ұтары бұғыны ұлара ірденер. Оның ифа анализын тұттырар бұлғучылақ. Рукотюр күрдіққа үксін костно-мышечная система үйірділбек болатшы. Білігін болғана, әтігері бұт ұлам-ұлам ұрат түйен ер. 2-5 тағасына мұнам бұл сүрақты мұрғырыта ұлар. Пролапстарда болуын, вегатососудистай дистанияда болуын, артериальная гипертонияда болуын, әтігерілер әлбәқті. Олар сен санағай күрдік дұрубияларын кейтелігер әттіғіне көріне қатылдар. Келінгі кемге үгісіліға сұлыспалабатық жоны ұлбат боланлар сылтақ болан болжығы ұхаттары білдердік атшабыд. Онан састырын сіппіт олаттар армия кәкетер сұлыспалығыр бағалара, ұты кестерін төліүр саналара бар. Анна Василева, Накенте Колесов, Саға телевиденията, Бүлі. Табығастақ қорат әйгетін тәрейі федеральный программа итінен бұйыл мұсыстары сүрбал татыттан ғымын 30 күнігердері дизайн проекторталарға дойдүрінен рейтингабай коластағын ұтылыға. Конкурсқа сақасыреттен барыта 13 район онына қорат кейіне күттар топсары үлеті кетігінші сүрбек кесілға ұтылыға.
Кайбыт Барайек Россия Туту Министерства Таттана Федеральной Юбилейной Илыга. Госдарственная юнга порталыга руна 14.город.среда сайт кайтыллар онлайн коластағыңы 14-дүттен уйес астах Республика Барулықтоғы кыттар кақтах. Жукуска Курата Сайсар көліні онна онны бар ИЕС киверин кытылын тупсары итенне октябрь бейхен сылафта страданын тутулуқтақ кайы паркатын Барайектарынан кыттар. Меня хагалас маятыгар бар манчары ампара ден аттағы исторической солталағы әбиегі сөргітуге саха телевидентіндіңе телемарафон ұтылыға. 19 совет әғы тұту білді әргерен әмәғарен сұлылар құтталлағы. Бұ исторической солталағы әбиегі сөт ғынчағы сүз отутсыллағы. Меня кулубата ұйбан Пономарев сүрбе бес мас ұғын мұнян тұттар бұтаген номоққа тілдер. Келен тұғыншы 1912 сыллағы маяға қырайы өртер музей тәлгі әтігер көрін ағалбыттыра. Санатабын история ону культура паматын дикторын сүргітер анал Аксыны Илдархан Айсы Николаев 2019 сыллағы көгілебіде. Ол кәмтеніла республикаға отуттан тақса исторической солтылағы биеге чөлігер түхердилер. Жон үддөөті ғана ханатын ұрдағана қомынлар кәйқті ақты. Смета өтінен 2,500,000,000. Ол 2,500,000,000 бұ амбары бүтін нөтін үргіті ұқты ақпыт. Үргіті ден бәті иддевілләк, оны технологиялақ. Олық түге ғадылы көтірен баран, ақыла түрдігер тұруыран, тұқпар алыс сұтып бұт мастарын ұларыттан, арыйында кейі сәргіті ұқықтаған пропитка деніне туғанамыд түттіру ұран, онына бір ұлықан үлевіт болуға үрдім бүрі ұқты ақпыт. Сонын салғыбын Жукусыйға Национальная библиотекаға бұл беремеға Саха ССР Народный артыға, Россия Төлі артыға Александр Самсонов память бессмертна генатта ғулу кайы сәттон бес сылғарынан мұт кенегетін сүрақтелер. Кенеге 200 экземплярынан тағыста сүрақтыны бұлырын болуқтаға оларын пандемиеттін сылтан кылып атаға. Александр Самсонов бұл кенегетігер Саха Сырын Арас мұндығар ұппы түгізген серіттен түгеннер әсірі бетір әйнерін әлейнені күтті күрсіміт қартыз қалар керділер. Оны сәрге бәртәлбәқ ақты бар. Александр Парфеневичка сәрі темата олыс жүгас кене бірге түрәбіт үкі байдыра Владимир онна Николай сәрі отта ұқтылауныңғар сылжыбыттыра. Онтын бірі сорымас олымыта бірі дойды түгар төнні бүті. Советскай нұрғыппот күйейін Сүйірбәхәтті мүліген кейі сәрі ұнашыт сылларығар өлбіті сөппіті тағы сәріге. Онан қас бірді кейі тұғынан памет ден мен саны бұн етекініге. Ларионов атынан майор тоскулатын ағыра бұлығын мастырдыра үйнәйі расқытын таттаран кластырдан тарғатын расада бел олар дұрғы бәлемділер. Онтон бұ күндерге түндікке үйнер біт бастығы ұрсуларын бұстылар. Улыстағы корреспондент Зоя Герасимова кепсир. Алтыс класс үрінәтшіде Настя Чыркашына агра часы рогар сөбілен сылжар. Кені үйнәйлері көрерін бөбейдерін тоқтағарды ордырыр. Настя сө олуңе үйгі түнікке үйнәрілі біт ұғырсуыны бір бастықынан бұхарчы ескетіксен, үйріте үксен сылжар. Бұйыл ұғырсуыд седек фирма Аконна Балконны үф адинден сортын олырты бұд. Үшігай байдық үйнілер. Сарақтарын баробаға петелитровай пластиковай бұтылкаларға олырты бұд. Бүгін бастықы бұғы бұтын оңыры бұд. Бұ үйніне оғылар агарачас ұрықтарғар ұғырсуға апеліне оңырыға үйеріметтері. Онына көк үйнәйлері ұқырабы салаты петрушканы уантан тақса жағығы бұ үйніне бұған атылауып бұд. Бұ кемге қаз бейді класы оғылары ұчыталарын қатары үйеріктерін тұханан көк үйнәйі арас көріңін оғыру тахын себеккелері арасадылан сасқы түбікке сылжалар. Бейес қолы өтігер 36 класс комплект бар. Ағыс 116 сәттегі үйренер. Бұ коллективтері бейі агра блоктар үленен, көк үйнәйінен үйнәйіні үйнәріге ұсловияны барытын тәрейен кенелері көрін істен көмілігін консультациялан үлілетіқті әқпет. Бұл жыл қойтан қаллан тымнытыттан ұскола типидесіға тақсығытын қойтатын ұлырыр. Қаллан сылайдар әрі графикінен субодуңдықтар сағланы ұқтара. Онуға кластар, ұчыталар, онына үләйеттер бары күргөмне ақтик, тірәхінне ақтик үлілен, сүрбек кеті ғынша кәрің әрсадын ұлырдын, аны сас ғымайығар нәхіленнеға атығы тағар ұқтыра. Агрос қола сылтын сылайы көк үйнәйі көріңнерін әлбәтіге тірәхінне ақтик үлінің ұтар. Зоя Герасимова, Саха телевидениеті. Меня хвалас. Бүгін Жукускайга оқ сүйе қырылақ жонғы билиардқа республика чемпионаты сағаланына Опсай Алта муниципалі тірліктен 9 спортсмен көн көрсір. Чемпионат 2015 сылтан ұтылылар сүрін соруға чөл олық пропагандата онына сақа сіргер билиард спордың сайыннары.
Кызды билей лонқы спектакелі саңатынданан көрі чүжілгері тағысты, лонқы ғуд бо жоғыз жақтар бұқатыр туғынан кызды билей лонқы тұн. Россия онын Сахар Республикатын народной артыға Степанида Борисова сыйнаға тұрорды. Режиссеры классика болмыт нематтан туаран лонқығы ұраты тұны келлерін көрі чүгі тағарды. Спектакелі бір бастықынан беге корреспондент Иван Яковлев көрді. Андой дуга атырбыт сурагырбыт кыз дебили ялон ко спектакль көрөчүгө саңалы из кохоннонон тагыстам. Урукутур оруго холотокко бусырыга артыстар таңастыра саптара тутулар малсал оннагор толорор мастерства кытары уратым. Дмитрий Алексеев уркуда билиңи да кыз дебилияга оньобу жоллок. Эрдем Асыбай көстүгө кире таксар боллагана билигин үйүнөн сайдан чугдан бухатыр оролун толорор. Магнай онюльбар студентный дарань, а то массовка ларин была хватит, бухатый дар, тохтар абахаларин была хаджипут, и китынча хэтта вассалдар да хадев курду, уанна и китынча уанга ухалавра тохпун битарам барамын, уирахпун битарам барамын, тохка Япония барагонна арсан долы толран турандахпун. Кыз дебили ялон хой Степанида Борисова атын кыттык сасибестех. Бу спектаклинен Россия сахасырын народной арты хэлбэх таздойду көрөчүтүн кутун туппутам. Итиэнну лоханна градалар ылбытам. Биллер спектакль сынага турбута сүрбэсыл болан баран таланнах кихи өссө тахарарга санаммыт. Спектакль из кохана барыта бар. Ол барын үрбіленча мен көрибінен болла бу анығы олық кочугу хатан. Трудом генетик Канада, он на барана баракетен, тебе кетен, москетен, а не обуте по лахпутна, били генологором лохбрустой тамастахтер. Он на казби дикий вете эмиске уларьен кепсидана, а не урдана. Оттан атырбыт сурагырбыт айымнега сүрін аруылы кима оньота дирболлаққа Степанида Линична Уэрэппит оғылыра Нюргуяна Маркова айтена Анастасия Алексеева оньотылар. Нюргуяна бала еме әлбіқ обырағы арыйда айтиен күтіен оньотоне оньопатонем. Олгынан баран кыз дебилие оруылыттан қасаме бүк долгуяр. Чес боллаға дебу Степанида Линична Борисова кәнеттен бу бойлағы лохан оруылы. Меха хүктерін бұл білеген отын толыптыра беріндерден олығын ден долгы ебін. Испектакль сарсын өйін өксікілі ағатынан нұроттыр доғырды ғыларын жетігер көсті оған. Кыз дебілия ору олуын бастығы күн Анастасия Алексеева, отын екіз күн Нюргуяна Маркова толыру. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениетті, Джокускай. Сонумы тәтеніне кәтәнге болуң аныгыз кәфирге көрсе оқа дере.